Virginia, Fortunato, Pablo, Bernabella, Wilfredo, Amelia, Miguel, Miguelito, Marina, Victoria, Domingo, Margarita, Adoracion, Daniel, Lope, Leticia, Beatriz, Maria Luisa, Elendrino, Epifania, Martin, Nelson, Maria, Teofila, Apolonio, Jose, Richard, Paul, Joshua, Edwin, Eduardo, Felisa, Beatriz, Marciano, Martin Dominga, Manuel, Emmanuel, Andri, Gloria, Andres, Kayla Cristel, Inocencio, Glenn, Pablo, Antonio, Maria, Teodulo, Cristina, Rita, Manuel, Jeronima, Rosalina, Salustiniana, Ines, Apolloniara, Romulo, Milagros, Luis, Marcos Jr. Nulud, Beatriz, Jose, Veronica, Ulysses de la Rosa, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Sr., Isabel, Simeon, Loriana, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, at kareng sablang kaladwa kem purgatorio, lalong-lalo na detang ala ng makaganakapo, Karela.
King lagyo naningib pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapana ning Ginoo manatili kaya kayungan. At kaya kaan timurin. Kalaguran kong kapatad, ganakan lasaguli, ring kaya katamong kasalanan, pamagkulang king Dios at karing kaparatang tao, at anyaduan ning pakalulo ning Ginoo, batang maging karapat dapat midaon,
kaniting banal a misa. Yagkasta pumiyag na nagnan, ing kapanisyan, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinitay pa nagapukukan Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablangangel lampong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, kin Diyos sa ginutamo. ing Diyos, amayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo, idala nakatasana, king bie alanganga, Amen. Gino pakalulu, Gino pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Abe tayo pong ining purian, ing Ginong Diyos. Manalangin tamo. O malugod mingib pa, anyang i Jesus inulunoring masakit, karing mialiwang kapanamdaman, bilalag na anting meto nga Diyos, ning biye at tula. Bustan mong ilako na kaya kami, ing sablang dewakan, ing takot at sama, at mialiwang sakit, king pamikatawan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasa agbang king libro ng Hob. Ewari kinyato, ing biening tao, anting pilit apamagserbisyo. Ewari ing bien ng daralanan, kalupanamo ning king upahan. Kalupanamo ning ipus a magnasang salilungan, o ning upahan a manayang bayaran. Lalabas lading pabulan, aalakang kapupuntalan. Dingkaku, miyabiyabengi, pawa lang mipnong lungkot.
Nga kung kukutang potang magkera na ako, kapilan ko mibangon. Ulining inbengi, tutuyang makaba, kabukas bibiling ko hanggang sasala. Tingaldo ko lalabas, ala namang kapanayan. Lalabas lang mabilis, kesa aking damat ning gagawang imalan. Ganakan mo, o Diyos ko, king imbiye ko, metong yang inawa. E na ako managit pang tula, kapilanman. Ing amano ng Diyos. Akaginu, karing sukat ning biemulwan mo kami. Karing sukat ning bie, ulwan mo kami. Orianda kaginu, karing sukat ning biewulwan mo kami. Karing sukat ning bie, ulwan mo kami. Orianda kaginu, karing sukat ning biewulwan mo kami. Karing sukat ning bie, ulwan mo kami. Orianda kaginu, karing sukat ning biewulwan mo kami. Karing sukat ning bie, ulwan mo kami. Purihan niyo yung Ginoo, mayaping dalit kapurihan king katang Diyos. Masanting at masampat ing purihan niya. Tatalakad na yung pasibay ng Ginoo ing Jerusalem. Titipunan no ring memalen ng mga ugse, karing aliwang bansa. Purianda kaginu, karing sukat ning biewulwan mo kami. Karing sukat ning bie, ulwan mo kami. Orianda kaginu, karing sukat ning biewulwan mo kami. Karing sukat ning bie, ulwan mo kami. Pakayapa no ring mebigo at bibidbira no ring sugatda. Balo na nung pilanla ring batwin at awsan ing balang metong king lagyuna. Orianda kaginu, karing sukat ning biewulwan mo kami. Karing sukat ning bie, ulwan
ulwan mo kami. Karing sukat ning biye, karing sukat ning biye, ulwan mo kami. Masikanya at mayupaya ingke katang Ginoo, ingkabyas nan na emu asukdan. Tatalakad no ning Ginoo ring mga dakurak at pabagsak ko kin gabon ding marawak. Itamongan po. Purianda ka Ginoo, karing sukat ning biewulwan mo kami. Karing sukat ning biye, karing sukat ning biye, ulwan mo kami. Purianda ka Ginoo, karing sukat ning biye, ulwan mo kami. Karing sukat ning biye, karing sukat ning biye, ulwan mo kami. Purianda ka Ginoo, karing sukat ning biye, ulwan mo kami. Karing sukat ning biye, karing sukat ning biye, ulwan mo kami. Purianda ka Ginoo, karing sukat ning biye, ulwan mo kami. Karing sukat ning biye, karing sukat ning biye, ulwan mo kami. Pamamasang ibat, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao, Korinto. Ala kong matulid magmaragul, lipat ning panaral ke, ing mayap a balita. Makautos ka ko, ing manaral, mi parusan ko, nung yekay panaral, ing mayap a balita. Nung depatan ko, ing obra ko, king sarili kong kaburian, atin kong asahan, ami bayaranan ko. Dapot, ulining daraptan ko, antimong katungkulan, mga baldugan, kingiti, obrang peniwala ning Diyos kako. Uli nito, nanong bayad ing panayan ko, alang aliwa, nuneing pribilehiyong makapanaral king mayap pabalita, ay alang bayad, at makidwang karing katuliran ko, king obra ko, para king ebanghelyo. Tao kong timawa, naalipan ning ninuman, dapot gagawan ko ing sarili ko, ay alipan ding sabla, ban makayagyag kong dakala tao para kang Kristo, karing may na king kasalpantayanan, maging may na kong kalupara. Bako lang ayagyag, inyagewa kong sabla, ing sarili ko, karing sablang tao, bakong ayagyag, ding mapilan, king makananumang paralan. Daptan ko iti, ulining ebanghelyo, bakong mirakayanan, king kanwanana. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Dela na laring kaya katamong kapanandaman at pibatana ing sablata mong sakit. Inginu manatiliya kaya kayungan, At kaya ka antimurin. pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Marco. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Kalakora king sinagoga, tinaglusla ri Jesus, kimbale ri Simon at Andres, kaya bere i Santiago at i Juan. Makarateya king matas alagnat kanita ing katwangan ng Simon, at sinabi ring agad kang Jesus. Lepita ng Jesus, tela na ni gamat, at sinopaning tinalakad. Kanita mo rin likwane ning lagnat ing matuwang babay, at yapa ing migsilbi karela. Anyang silim-silim na, limbog na ingaldo, ring tao delaro kang Jesus, ding sablang masakit at alipana na ning demonyo. Ding sablang memalen, mitipon la, king tulid ning pasbol ning bale. Pepakayap no ring dakal at taong masakit, amakimyayaliwang kapanamdaman. Penabi nala naman ding demonyo, at ena pepaboren, magsalitala, uling balura, nung nino i Jesus. Ganingaldo pa, mi bangune i Jesus, mintaya king metong lugal at tahimik, kilwal ning balen, at karini langin. Penintunde ring Simon ng ponding kayabena, anyang ikit de sinabira, panintunanda ka ring sabla. Dapat Jesus nga nakarela, kailangan tamo naman munta, karing makalapit a balen, bakong makapanaral mo naman karela. Itiya ing sangkan, bakit meko tamo Kapernaum. Anya linibot laking mabilog a Galilea, manaralya karing karelang sinagoga, at panabi nala ring demonyo. Ing maya pabalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya pa gat panapon po kaya kayungan. Kumusta ko po? Mayap mo naman po. Anya pa mo pong Webis, minta ko kening metong nga clinic king San Fernando, pepa kwa kong daya, pepa blood chem ko, uling dapat nung akit ning doktor ko. Maranon ko pong minta ka rin, alas 7 ning abak. Karas ko ka rin, disan ko la, ring dakal at taong papacheck din daya. Karakaldang masakit. Kailangan ko pang pumila at manaya. Dakal pong masakit nga ni kasalukuyan, digdagane panining COVID-19. Halos po ring panalangin tamo bayo misa, kapit na kareti, masakit langan. Epo aliwa anyang panahunan ning Ginoo. Mitipon la ring dakalataw, arapanan ning bale, nung nukarin makatuknang niya ing Ginoo, at inulunongan dengan dakalataong lalapit dang masakit kaya. Emo po ito.
ining milabas sa paruminggo, feeling ko pong mapagal na ako. Bisa na akong mag-retire at muli na kaya kami. Sinawa na ako karing mete. Bali po, bala mo itang sasabyanan ng mumo ng pamamasa, ihob, nga na, alang karatunan ing puso ko, sinawa na ako, mapagal na ako, anang hob. At nung lonye po, ining ebanghelyo tamong ini, metong yang example ning patinga po ning Ginoo, nung lonye ing obra na, alang tok ng manaral, alang tok ng manulong masakit, kay ba't ganingal daw, mukyat ya, manalangin niya pa. Bala mo, mapapagal ing Ginoo. At ne karakal gagawan, at bala mo, man mapapagal. Kay ba't lalapitan o ring masakit, alaya man face mask, man may bakuna, tatalna na ring masakit ning Ginoo, makapagdaka, man miyayawang sakit, ene tatablan ning sakit, nano immune niya. Ini po yung subukan tamong lon. Eta na lalon ding masakit ang po yung pagal. Ita mo ang daranasan tayo ni. Lontana mo po, ing Ginoo. Nanong atyo kaya, o ba't bala mo sasakit? Nanong atyo king Ginoo, o ba't bala mo papagal? Ini po yung lonta mo, mag-aral ta kaya, ban kanita itamo man, kamtanta mo, ing si kananang lumaban king sakit, at kumontra king pagal. At tandanan ko po anyang high school ko pa, at inkeng metong mestrong pari, Father Joe David. Taga-Betis siya po, Father Joe. At tatatandaan ko minsan nga na kaya kami. Nung bisa kong maging malaya king beyo, nung bisa kong makaranas pagal ampong sakit king beyo, dapat ating kong atlong bage nga na. At nanularing atlong bage nga rene, nga na, ditak anasi, ditak pangadi, ampon, ditak marineke pong sabihan. Wata balayo, bastos ko. Pero sabihan ko na, dita ka landi. So, nung bisa akong maging malaya, anong Father Joe, nung bisa akong masikan, at mituturan ng sakit, dapat atin kong dita ka nasi, imbeyo, dita ka pangadi, ampon dita ka landi. So, lontala pong tunggal-tunggal deta. Dita ka anasi. Ita mo pong kapampangan, mahilig taking pamangan. Pero anggang atsunangan, anggang ulam, manintunta pa rin nasi. Nung alang nasi, kakabsi. At nung istong ing nasi, manyaman niya, ay anggang alang ulam, anggang asin mo, milabas na ka. Pero mo po nasi ing amanwan ko. Mangan kang nasi, mapilan pinandit, danupa na ka na naman. So, nanong amanuan kong dita ka nasi, dapat panintunan niyo, nano talaga ing maka kabsi kaya kayo. Nano talaga ing makakabsi kaya kayo. Nano ing babye tula kaya kayo. Minsan po may kipagparty ko. Kalibot na ning party, masaya na, gugulisak na, may linongan. Anyang alawe king relo ko, aga nakako, atin ko pa palang misa. So bagya-bagya, tinakas ko king party. At kabang tatakas ko, ating kong ikit kayagnan ke, matuwayang lalaki, tatakas siya naman. Kitnan ke, tang ako, ngeniya pa masayaing party. Bakit tatakas ka? Eke po kalinuan ng pekibat na. Amo nga na,
Mamaw siyang apu ko, aw sana ako. Ay, at maski nanong arapan ko, maski makanano kasaya, lakwan ko yung ega na gana, baking asese at akayabe ing apu ko. Manyaman la ring apu among ngana. So, ing apu na, yang makakabsi kaya. Panutunan niyo, nanong babye kabsi kaya kayo, nanong ikakatulayo, nanong babye timan keng lupayo, panintunan niyo ini at yang gawan niyo, at eko magal kapilanman. Baka ring aliwan tao, ing babye kabsi karela, ring anak da, maski magsakripisyo lang, hanggang mapuyat la, gawan da yung ega na gana, para karing anak da, ilang babye kabsi karela. Deng aliwan tao, deng plantita da. Basta't akakidoreng tanam da ring sese da, ay bilabas siya yung patingapon edaman pansin, makabilang tula, kimbera, ding tanaman da. Baluye po'y aching Judy, minsan kinumbiran ke, aching Judy nga ko, tara lumwal kata. Minisip ya, ako bisa among nga na. Bakit nga ko? Pigaganakan ko po ring aso ko nga na. So ring aso na ilang babye, kabsi kaya. Lungkot na niyo ko po, naning makakabsi ka na ako? Maniwala ko po. Ing makakabsi ka na ako, ining misang Domingo. Basta't ababahagi ko kaya kayo, ing amano na ning Diyos. Basta't manakit kong bayong punto tungkol keng salita na ningapong Ginoo at masaya kong ababahagi kaya kayo at balakay abobola da kayo. Ito po ing makakabsi ka na ko. Hanggang ating apulong misa, hanggang 5 pang misa, kay ba't nanini? Eko magal. Ito po ing gawan niyo. Paninto na niyo, nano talagang makakabsi kaya kayo. Nanong babye tula kaya kayo. At eko magal, at eko sakit kapilanman. Nungkot na niya ing Ginoo, nano'ng makakabsi kaya? Siguro sabihan, ha? Itang lilingapan ko la, ding dakalataong masakit. Itang makabye, kuswelo, kanako. At basta't gagawan ko ita, kapilanman, eko magal. Amen? Amen. Kadwa, di taka landi. Nano po yung amanuan ko? Yung amanuan ko, landi, libi, ne? Aliwaya ing libi. Itang libi, itang panamdaman mo, manibatat yan, pababa. Ing landi, itang panamdaman mo, king puso mo. Itang milalablab, king pilubluban mo. Itang mitutulak, keka. Itang bala mo, kami paindatun, nanggat mo gawan, itang landi, king puso mo. Halimbawa po, nungkot na nyo rin kaya katamong bayani, nano ing landi kimbera, sabyanda, pag-ibig sa inang bayan, makasadya lang mate at magpakamate para king kaluguran ng bansa. Nungkot na nyo rin sundalos, nano ing landira, sabyanda itang apagtanggulde ing karelang sariling balen. Nungkot na nyo rin politiko, nanong landira, kita sigurong maragula bulsa, makilala lo, ita yung landira. Laborentano kanita. Pasibay po nungkot na nyo kung nanong landi ko. Ini po nang kaya, sabi ko ka rin, malapit ka na ako. Sabi ko po tang makoko ke Tibetis. Ay, hanggang paglasakan nyo hanggang pepagawa mo. Hanggang sira niya manining 2 milyon na mic na pigtsagan tamong panipon. Wala akong pakialam. Mong pakisabi ko, sesen yosana, rening tanaman, tenam tamo, kening gulot.
ila pong babye inspirasyon kanako. Uling deng tanaman, alalang laban din. Sumburi mong pututan mula, ela bumulad. So makalunos na po. So sana sesenyo po ring tanaman na rin, mapalyaring eko pakinabang ng bunga, pero bameka ding tutukin pari makinabang la, karening langkang tenam ko, rening guyabanong asinese ko, kay nito, atis, na tenam tangin Ila pong landi ko. Ilang babye, tula kanako. Ilang milalablab kayang puso ko. Atin pa po, in kanakong music. Basta't aburido ko, mapagal ko, munta ko king kwarto ko, patigdig ko ring music ko, at mipasno ko. Ining landi ko. Love of my life, don't leave me. You've broken my heart, and now... Tama ka niyan? O kaya rining sese kong asong atlo, ay hanggang paglipurutan ko balugbog, anyanggang panyagapan ko la, lalaban, maglambing la pa rin ka na ako. Deni ilang landi ko. Deni ilang babya inspirasyon ka na ako. At potang miras ko ba, asahan kong manakit ko pang tanaman ka rin, makaramdam ko pang musika ka rin, at yula ring sese ko ka rin. Pasensya na ko po, eko kayabe kareta. Biro mo po. Katlo, dita ka nasi, dita ka landi, katlo, dita ka pangadi. Balutangan po ini, dakal malilyari kimbe na eta mo atanggap. Dakal at yung kimbeta mo na eta mo aintindihan. Dakal daratang kimbeta mo na eta lubusan na atanggap. At para kareting dakal bagay nga reti, alatang akarapat, nune manalangin king Dios. Ingpong panalangin ng iyang babye sikanan at makalako pagal kaya katamo. Panalangin eko mo buring sabihan rosaryo. Bista ba't mag-rosaryo ko? Buring sabihan novena, mag-novena tamo mo naman. Nga mo noon ko pong panalangin, detang simpleng panalangin, bala mo panalangin na ning anak, konkreto, panamdaman mula, deni po ring panalangin, pakiramdaman na ning Diyos. Atin ko pong kakaluguran Couples for Christ, nga nakanako. Amo nga na, ugali ko, kagising ko na yung abak, bayo ko man talakad, si Claude ko keng lele kong pagkeran, kay ba't manang mga di ko. Ginoo, salamat po at ginising mo ko ngening abak. Ingatan niyo ko po, bendisyon niyo rin familia ko. Amen. Ito mo yung panalangin. At bayo ya matudtod makanyan mo naman, bayo magkera, si Claudia pa, mga diya, Ginoo, bantay niyo ko po ngening bengi, salamat po, milabas yung patingapon ko, God bless po, thank you, at saka ni magkera. Simpleng panalangin, pero maniwala ko po, inga pong Ginoo, babaligdane at pakiramdamano, ring simpleng panalangin makanyan. Manibatan keng puso, tapatla ampon tuto. Atin pong metong panalangin na iyo man apapansin siguro. Ini pong misa tamo, metong yung panalangin. Nung nuka rin mitipon-tipon tamo, kaya bela rin kaparokya tamo, anting metong nga familia, pasalamat tamo keng Diyos. Ini po yung kabalduganan ng original meaning na ng misa. Eucharistia, king salitang Grego. Eucharistia, burin ang sabihan, pasalamat. At alanang masanting pang tono king apong Ginoo, nune damdamane ing kayang balayan, miyabe-yabe, mitipon-tipon, pasalamat king Diyos. Yak po mas malawak ko panintindi king panalangin. Aintindihan ko po ing bisita mo. Dakal tagagawan ing patingapon, may kadalata ng oras para si Claude at manalangin. Pero yung po yung tandaan niyo, nanuman ing gagawan niyo, nanuman ing arapan niyo, nanum kababalisayo, basta't gagawan niyo, agaga nakaye ing Diyos, antina kong manalangin kanita. Basta't nanuman gagawan niyo, agaga nakaye at ayisipye ing apong Ginoo, may nga rin akong manalangin at bendisyonan na kayo ng Diyos. Amen. Amen.
So reta po rin sangkap, batang e sakit, batang e magal, dita ka nasi, dita ka landi, ampon dita ka panalangin. Amen. Atin ko po nga basa minsan, metong artikel, nga na, nung bisa kong maging masaya kimbeyo, nung bisa kong maging malaya at masikan kimbeyo, at lumbagay enggawan niyo, tumerak kayo, na balamu mo alang manakit, magobra kayo, na balamu mo ayo kailangan ing sweldo, kay ba't lugod kayo, na balamu mo eko pa menasakit. Dance like no one is watching, work like you don't need the pay, and love like you've never been hurt before. Ken metong pong baryo, atin metong matuwang makatok ng karin, pagtakande, may giteng 90, masikan niya pa, diretso ya patalakad, yaman gagamit tukod, masalaya pa pakirandam, at lalakad ya pa. So magtakala rin ng siping ng balen, ano kayang sikreto na? Potatin yung inuman, potatin yung kakanan, pero marinedengkot nan. So yung gewada, minsan Domingo, tikyandeng pasikreto. So kalupan na nin dati, kay bat ng sinimba, kinuwanimbag na, at miglakadya. Mintaya ketang sumangid abaryo. At karas na ka rin, dire-diretso king metong abale, ning matuwang kalupa na. Makarate ni itang matuwa, karas na kimbale, piglinis na yung bale, pemipine, piglutune, kay bat pekanane, at kay batang inayos ing eganagana, tahimik na yung likwan. At abalo na rin siping ng bale. Ini, ing babye, sikanan kaya. Ing lilingapan ing kalupa ng matuwa. Papagal, uli na niti. Amen. Manalangin tamo po, at idaon king Diyos, denggang panalangin tamo, katamong maus kaya, Ginoo pakayapan me ing kekang balayan. Hitangan po. Ginoo, pakayapan me ingke kang balayan. Para ka rin sablang magdulap, king Ginoo, aeman makibalo, king kayang lagyu. Para ka rin sablang balayan, asasamba, king Ginoo, lalanding niyayaliwang lagyu. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pakayapan me ingke kang balayan. Para ka rin sablang sasyo, king Ginoo, king karelang kaligaligan, at para ka rin dakal, amisisinop, king karelang kasakitan. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pakayapan me ingke kang balayan. Para ka ring alang bulad, king karelang kalungkutan, sakit o ketwan, payit apanandaman at pamanangging mamatawad, manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pakayapan me ingke kang balayan. Para ka ring kontemplatibo, king Santa Iglesia, ama nalangin king lagyu, ring taong maralas mga lingwan, maus king Ginoo. Para ka ring sablang apostol, ami pabalo king Ginoo, manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pakayapan me ingke kang balayan. Yabetala po karing panalangin tamo, ding kapatid tamong mag-birthday, Ilaika May Sason, El Fleda David,
Lucila Rose Giao, para po karing intensyonda ri Rowel Canlas, Jose Hizon, para king kapatid namong masakit Eliza Navarro, at para po king kapayapan ding kaladwara ri Lourdes Guanlao, Milagros Dizon, Purificación David. At para po king memasa ketang mumo ng pamamasa, Ching Ruth Ann Hinko ning Singapore. At para po karing familiata mo, ating sarilitang intention, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Diyos, aginumi, dagdagan mo po ing kapibabatan mi, ban kanita masipag ming gampanan, inggam paobra mo kaya kami, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Manalangin kay kapatid, baning kay katamong daon, matanggap yara pananing Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan sa aning ginuiting daon, karinggamat mo, king ikapuri ti kaligay ng kayang lagyo, ning kaya katangi ka sa plala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos sa ginumi, mananunasan ng iting tinape at alak kabinye mo para kaya kami, maging sakramento ning biyeming alanganga, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili kaya kayungan. At kaya kan, Isipan niya at luguran ng Diyos. isipan mi at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pinkarapat dapat at matulid ing pasalamatan da kaparati o iba, Diyos king alanganga, king kaya kang lugod binukod mo kami, bani pakilala mo ing kaya kang karangalan. Ang yang gilutan da ka, ginawa ka pamuring paralan, ban makapagbalik kay lubke ka. Uli na nita, kambeda rin sa blangkoro ding angeles, daralit ming kaya kaligaya, at ngamingan kakanta.
O Diyos ay pami, tutukang banal at buriming paramdam keka, ingke kaming kapasalamatan. Daraon mila keka, deting tinape, ampong alak, at aduan ming itubod me ing Espiritu Santo. Bandeti, malyari lang katawan, at daya, ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita, adaon mi keka, ing pigkalub mo ke kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulunala ring kayong kakaluguran king karelan tauling hapunan, kinuwaning tinape, pepasalamat ya keka, pirasone, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti ang kanakong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batnaning hapunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyening kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talanganggang tipan, ami bubo para kaya kayo at para ka ring sablang tao, banketa, mi patawaran la, ring kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngayon Ginoo, anya matulat ang ipasyag, ing misteryo ng kasalpantayanan. Iba, uling kaluguran mo kami, agkatan mo keng lumapit keng kekang dulang, katmon mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan miya ing katawan at daya ning kekang anak. Ginualakang kakalinuan ng karing anak mo, aduan ming ingatan mula, deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, at panalangin mila, ding kaya kaming makatwa at ding kaya kaming miyang ubiye. Ganakan mo la ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristiyano, no karin lapaman, lalong-lalo na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawin mo para kaya kami, kapamilatanang Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ibang mayupayang tetu, kagumning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman, kingalangang Ngayon ipunting metong familia, abe-abe tamong mipa panalangin king Dios, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo.
Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon may, ban king kasopaning kaya kang pakalulo. Parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O Ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babiya ko kaya kayo. Emo sa babalik danding kaya kaming kasalanan, no nailawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatili sa nakapilan man kaya kayongan. At kaya ka antimuri. Batula tayo pong ibigin ing kapayapaan ng Kristo, king metong at metong. Kapayapan po kaya kayongan. Peace be with you. Kapayapan po. Ini po yung ginutang Heso Kristo, ing kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan na ningyatu, mapalad kami tamang mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat agkasmiyay nga mano mo, kumayap na ako.
Titat mo pong kapabalwan, nung atin ko pong aleleng lumang palaspas, anyaduan ko po, pakibaldugyo po kening opisina bukas or ning tutukingaldo, ila pong silabanta mo, batang ating gamitan abu para king Miyerkules de Ceniza. So, anyaduan ko po, reng luma yung palaspas para silabanta mo, gamitan keng Ash Wednesday. Aking daratang Miyerkules Huwebes po, February 11, kafiestane ning Birhen ning Lourdes. Pakisabi ko po, ring katamong makatwa, eno kailangan munta kening pisamban, maski mag-live stream na kayo mo po, i-pray over the kayo. Deng kolekta tamo po, anyang milabas sa Domingo, miras la pong 24,030 pesos. Pasalamat tapo kang atsing Ruth Ann Hingko, ing memasa ketang first reading, iba't pa po Singapore. Ken pong daratang Domingo, February 14, aldo dereng puso, itang misang alas 6, maindakla po ring katamong Bayong Cemetery Board. At kay bat na ning karelang induction, mag-groundbreaking tamo po, kening paplano tamong Columbari, Gawan, kening Gulot, Pisamban. So, deta mo po, dakal pong salamat kay kayungan. Talakad ta po, para kintauling panalangin. Bapong Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning boning at siya mo'y Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. ini po yung simplitang assignment. Ngenimbenging mandilo kayo, or bukas abak mandilo kayo, sarayeng pasbol, isusiye, kay ba't magkanta kayo, masikan king banyo. Ita mo po, salamat po. Ating Ginoo manatili kaya kayungan, At kaya ka antimurin. bendisyon na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos sa ding kaya kong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo mi daune, umya kayo king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat, King Diyos. May pabengi po, dakal po salamat king kaya kong pamanagon, mimingat ko po potang muli kayo. Good night po. Pa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po, king maski ako makasalinusan mo ko, e uling king kanakong laga, nune uling ning ganakaning kaya kang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya, ning kaya kang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal na Eucharistia, na ako sana daralaking pamanatol at parusa, nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging niya po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mipnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap
karing kapara akit at emayayakit. Ilapit na ako pasapu keka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo po akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at mas lagasulu, alanganggang tula at kagalakang alanganga, kambeding kekang banal, ipagkala mo iti, king lagyo ng Kristong ginumi.